Rohingya नौजवान, तुम्हारी है जरूरत। अराकान की रक्षा में सबको मिलकर करनी है मेहनत। हम हैं अराकान के सिपाही, अपनी माँ की रक्षा करनी है अब। Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó Rohingya bái beggún? Gom asó buli acá gorí. Alhamdulillah, miyo gom así. Mi onorar bái Abdul Hái, aijja DBR News or torfóttu onorar muntu kessú Rohingya koumor hóbor loiyóre házir ói giyé. Ze niki Mog bagir torfóttun Rohingya koumore sáf goríbolla, girós sára banaibólla policy ókkol estemal gorér, inor babote edda noiya Rohingya Bangladecót aiccé de, inore Bangladece wafes duñrai didde, inor babote edda zein Bangladecór kemor mare oin dóijje, inor babote ar Mog bagir lorair policy ókkolor babote hoiyum buli acá gorí. Zein Mog bagi ókkol asé, ítara Arkanore kobza gorér buli hoi military council loi lorai gorér baade tarattun becadiya town ókkol kobza goijjé, ar tarar moksod ziba niki Yakita Talenzing asé, Mog baade honó zati Arkanot táki no faribó, ar tákileyó gulamor dóilla goríyore táki faribó buli hoi ziba niki tarar mujeng asé, ibare implement goríbolla buliyore hás gorí fara fara town or mare fara fara endilla committee ókkol banaiyé ar thana kue ókkol banaiyé, zinottun hás gorí Rohingya koumore torika banaiyore kanuni torika loi target ókkol gorédde yiánore dahá za. Eha, ziyán niki Arkanor Chokto town asé, yiánore Mog bagiye kobza goijjé, kobza gorónor baade endilla farar mare, town or mare ze niki zaga zomin ókkol asé de hínor zimmadar ókkol, endilla thana kue ókkol banaiyé, meya simengking kue committee ze niki asé, inore banaiyé de, inor zimmadaror torfóttun ze niki Rohingya ókkol asé, ítara loiyore boithok boi mocuwara gorí tuáñrar zaga zomin mal doulot zin asé, inore añárattun saik gora foribó buli hoiyore yó, hoiyé hoódde yiánore yó zana giyé, ar héndilla saik gora mutabek Chokto town or ziyán niki Paidi buli hoiyore Rohingyar fara asé, yiánor mare ziyán Aikka Podda Yengungor rasta asé de, Gueng lombor 722 lombor kakue ziyán niki asé, yiánor mare Rohingyar gór 25 cán foijjonto Mog bagir ziba niki Alfa Terir lorair meya simengking kue committee r uggwá ar miyune mu ziba niki asé, íte Rohingyar 25 cán foijjonto górore, zominore kobza goríbolla héndilla saf der hoódde yiánore yó zana giyé. Ar Mog bagi zin asé, ítara 25 cán gór hín Rohingya ókkolor gór de híanolla, ar ítara ehón soledde thaim mutabek zeddúr dam asé, hé mutabek tara diyore tákidde bicí deri foijjonto tara zominor girós. Ar yar agor hókumote yó endilla bada dinna zomin inor mare hókumote thes loileyó tákibolla ejazot diyé, endilla thes ókkol diyé de sobut fottor ókkol, ar nize girós de híanor sobut fottor ókkol beggín tákileyó ehón Mog bagiye kobza gorónor baade zomin hín ar zaga hín endilla mouka mutabek de híanolla buliyore tarar torfóttun kobza goríbolla sar. Ar zin Mog bagi ókkol asé hítara ziyán niki Chokto town asé, yiánore kobza gorí faijje, gorí faronor baade Rohingya koum zin niki asé, ítarare bair gorí dibolla kucíc gorér. Kiyólla hoilé, iín zagat hás goríyore bicí kimoti ar mouka loi foijje de zaga de híanolla buliyore Mog bagir torfóttun e torika ókkol estemal goríyore 25 cán foijjonto gór hótom goríbolla kucíc gorér. Ar Alfa Terir zin niki said eda mu miyune mu asé, ziba Mo U Cho buli hoiyore asé, íte Aikka Fommare zedún niki Rohingya ókkolor zaga, zomin, gór ar bíça zedún asé, inor zimmadar hísabe hás goríyore zedún zimmadar asé, ítarare héndilla zai zaiyore saik gora foribó, baade ziín niki mofaola gór ókkol ar norom mikkáma manúic asé, itaráre e zaga híinottún mahárum goríbolla, Mog bagi ítara kobza goríbolla buliyóre kucíc ókkol gorédde yíanor yó hóbor faa giyé. Ar Nyememu Mong U Cho buli hoi asé de híte Ruáingga koumoré hás goríyóre mocora mare, miting mare dhakiyóre tuáñrattún zedún niki zaga zomin, zaga ókkol asé, ín beggín Mog bagittú lagedde óito gile Mog bagiré de féla foribó, ossé zodi no doódde óito gile tuáñrattún zorurot nái de héndilla mockilati ókkol loiyóre sámna gorá foribó. Eén hoiyóre yó hoónor baade ítar torfottún endilla gorér, kintu ziín niki Ruáingga ókkol asé ítara hoódde añára bada dinna zaga zomin íinor mare deri foijjonto táki aiyír, militari hókumot, NLD hókumotor mare de añára girós accílam, ehón Mog bagiye endilla kobza gorónor baade foóila miçá hotá hoiyé, ehón tará ziín niki tarár niyot, nozoriya ar entezamiyot asé, íinoré dómki diyóre añárar torfottún kucíc gorér átiyaror bol loi. Ziyán niki Faidimu Ruáinggar fara asé, yíanor mare Ruáinggar femili 1054 foijjonto gór asé, híinor mare 7355 zon foijjonto Ruáingga táke, ar fara híanor mare héndilla Mog bagiye Coktok kobza goríbar cót thaimor mare, hás gorí fara híanottún Mog bagilla buli hoiyóre mace mace yembong thiañ ókkol hás goríyóre Mog bagiré thóp feng goijjé. Baade endilla Mog bagi ziín niki larái ókkol gorédde hítaralla fottí din endilla bátor musa ókkol házinna biínna foóñsaiyé de héçe hás gorí Ruáingga ókkole buli hoiyóre endilla Ruáingga ókkolor torfottún hoór. Ar ze háfore dud hábaiyé, yáni Mog bagi ziín asé ítararé dud hábaiyóre larái gorábai endilla Coktok thon ziyán asé, yíanoré loiyé eha háf híine abar ítararé hoóñrer maáni óilde háfore honóttor mare dud no hábaiyé Mog hoóde híinoré endilla taráttu honó zomin nái, tará endilla oinno ikkáttu, ikkáttu ózi, ikkáttu ózi aiyóre, ehón zettót ma mejoriti beci ói giyói, hókumotoró foóila saport faiyé, fonor baade arekbar Ruáingga ókkolóre cín daraiyóre Ruáingga koumoré asté asté dhoilla bodhoilla torika loiyóre Ruáingga koumoré Arkanottún maárum gorí, ehón ahéri rastar mare tarár zaga zomin, ziín niki faincing sobut fottor ókkol asé, íinoré dalla felaiyóre, ar kissúre héndilla héndilla añára kini loiyúm, tuáñrattún bidecót mare zobor dói degile zoboi, héen hoiyóre kini loiyóre taráre héndilla girós táki donóder, hañ, táki faribá, tuáñra keriya yó táki faribá, añára kini loileyó, tuáñra keriya táki faribá, héndilla hoi hoiyóre yó, bidecót mari yó duñrai de héndilla bec dhoilla bodhoilla torika loiyóre hás gorí tará Ruáingga koumoré Arkanottún sáf gorá foredde, e moksód yíanoré tará hár mikká torika loiyóre estemal gorér fúañti fúañti ódode. Bútidongottún Ruáingga ókkol ziínoré niki ekzonottún 30 lak, 20 lak, 15 lak, 10 lak, endilla endilla loiyóre Bútidongottún endilla Mongdu foijjonto, 300 foijjonto yar age ainné hoilam de ettún arekbar ziín niki Ruáingga ókkol 50 zon foijjonto Ruáinggare ekzonottún 6 lak foijjonto thiañ ziín niki dalal ókkol hás goríyóre asé Mongdu mare ítarare diyóre, ítara Bangladecór héçake fargaraiyé, fargoronor fúañti fúañti ziín niki Bangladecór BGB asé, ítarar torfottún dóra foijjé, ítara dóri felaiyé ítarare. Arekbar 16 tarík Novembar 2024 din házinna 8 baze Mongdor mare wafes tarare duñrai diyé, baade duñrai dileyó hítara héndilla raitta ziín niki Manglaji fara asé, Manglaji farar dháke ziín niki fera ókkol asé, fera híinor dháke ozi táikke, Mog bagi ziín asé, hítara héçe bútore góilto no de, ozito no de, baade raitbór hítara héndilla mucára hábai, uáicca, tiráicca, héndilla raitbór doriya mure héndilla oziyóre accíl, baade arekbar 17 tarík Novembar 2024 din biínna 9 baze, ziín niki Mog bagi ókkol asé, ítara héndilla uçíbolla ejazot donor baade ítara beggílinore ziyán niki Manglaji asé yíanor ziín dalal ókkol asé, dalal ókkolor gór ókkolor mazé toitta héndilla raikké hoódde yíanor yó hóbor faági. Ar ziín niki Mog bagi ókkol asé, ítara bol daháibolla dhákor din Bangladecór mas dóriya ókkol, zailla ókkol asé de, iínoré sai saiyóre dóri dóriyóre loi zaitó goi. Héndilla yar age ziín niki Mog bagi ókkol asé, ítara fañs zon foijjonto Bangladeci zailla ókkol Bormar héçake dóriyóre loigiyé goi, kintu héttun arekbar ekzonor lacoré, yían niki naf doriya asé, yíanor mazé faagiyé, ar sairzon aijjó no faa buli hoói, zibá niki Bangladecór hóbor BD News 24 de ibár mazé leikké, ar zibá niki lac faiyé híbar nam óilde Cáhidul Bocór, 19 bosór, ar hítar lacoré héndilla goto hailla ziyán niki naf doriya asé, yíanor mazé faiyé buli hoiyóre Falonghalir zibá niki Uggada Gofuruddin Corif buli hoiyóre, Códori buli hoi asé de, ibár torfóttun hoiyé. Aró BD News 24 mazé lekédde, ziín héndilla Bangladeci ókkol, héndilla ziín niki tarár bafma egana guccí ókkol asé, ítarar hotá mutabek ziín só zon foijjonto Bangladeci, fañs zon foijjonto Bangladeci ziín niki Mog bagiye dóri loigiyé goi, ítara mas saitó giyé de héçe dóri loigiyé de, kintu ítara loiyóre, Mog bagi loiyóre honó taalukat nái buli hoiyóre, ar híinoré Mog bagi dóijje de noó buli hoiyóre, Mog bagir torfóttun hotá hoibar ejazot asé de, Kaintuka hoóde ítar torfóttun hoiyé de yíanor yó dahá giyé. Aró híte endilla morigiyé de híinor babote hoódde, e fañs zon ziín niki zailla ókkol asé, hítararé añáráttu dóribar honó wojá nái. Ar hítararé dóriyóre mari félonoró honó wojá nái. Ar yar age yó endilla daháit ókkolottún basaiyóre 16 zon foijjonto Bangladeci ziín niki asé hítararé basaiyóre añára hefazot goríyóre arbar Bangladecór átot gosái diyé. Novemboror 7 tarikká yó ziyán niki Bormar refaine asé, iínoré cúzo goríyoré mas dóribolla aiccé de endilla Bangladeci 20 zon zaillaré añára dóriyoré cúndor gorí hefazot gorí arekbar Bangladecór átot gosái diyé. Ar Bangladecitta ókkoloré añárattún maribólla honó wojá nái, ar maijjé de yó nái buli hoiyóre Kaintukar torfóttun hoiyé de yíanoré Niranjana News or mazé leikké de yíanor yó dahá giyé. Ar ehón aró Kaintukar torfóttun hoódde, ehón Bangladecór ziyán niki doriya asé, yíanor mazé doriyar daháit ókkol endilla beca beci dahá zar, ar naf doriyar mazé yó beca beci daháitor geng ókkol dahá zar buli hoiyóre Kaintukar torfóttun hoiyé. Ar kessú NGO, kessú organization ókkole hás goríyoré añára loi edde Bangladecór dormiyanir mazé uggúa razinama óito sar, ar óiye de íbaré báñgibolla ar fósat bazai dibolla buliyóre kucíc gorédde héndilla dahá zar. Kintu añára ziín niki Mog bagiré golot buzé fán, ar zibá niki mili zuliyóre táke de híanoré báñgibolla buliyóre tará kucíc gorédde, kintu e mas dóriya ziín zailla fañs zon asé, iín loiyóre añára loi honókka dá taalukat nái. Ar naf doriyar mazé héndilla hóraf dhái ókkol, daháit ókkol asé de, ítarar torfóttun hás gorí taráre dóriyóre mari félaiye de héndilla taalukat táit fare, eén hoiyóre yó héndilla Kaintukar torfóttun hoór. Kintu ziín niki tarár femili edde faijja ókkol asé, ítarar torfóttun hoódde Mog bagir loiyóre ítara uzan suzan hoónor zoriya Mog bagiye taráre mariyóre félai diyé de héndilla óit fare buli hoiyóre yó hoódde yíanor yó zana za. Ar Bormattún zulúm háiyore hás gorí Bangladecór mazé ziín niki Ruáingga ókkol sára loiyé, ítara din bodin beca beci duk tokolif loiyore samna gorá foredde endilla yó dahá zar. Ar endilla baric óile zoro bizi endilla duk tokolif, faní uçíyore zindigi gorá fore. Ar ebbar cík hálaile endilla cíte duk dedde de, ar mikká kuduroti mosibot hás goríyore oin ókkol Accident ókkol beca beci ó, ar fúañti fúañti oinno kiyé dóra de de héndilla yó asé. Héndilla goto raitta yó ziyán niki Bangladecór kemp Kutupalong ziyán niki asé, yíanor mari, ziyán niki Rohingyar bacá ókkol asé, héçe bútore ekkán bacár mari, hás gorí oin dóriyoré, héndilla sáf gorí báñgi suri giyé goi hoódde, yíanor yó zana giyé, ziyán niki Novemboror 17 tarikká házinna 9 baze, 9:30 baze hañsá hañsi óiye de hétukkúnor mari oin dóronor zoriya, asumir mari oin dóronor zoriya ekkán gór furi giyé goi hoódde, yíanor yó zana giyé. Ar oin dóijje de hán Kutupalongor kemp ziyán niki kemp 2W asé de, D block 12 ziyán niki asé, yíanor mari héndilla oin dóijje, ar héndilla oin dóijje de inore dhákor dhukor ziyán niki Serena Wende ókkol asé ar Rohingya ókkol asé de, ítara mili zuliyoré oin híinore niyai félai faijje buli hoiyóre yó hoiyé de, yíanor yó zana giyé. Ar zibar niki gór bacá furi giyé goi, íbar arekka daisis borbad giyé goi, íbattún ehón háidirodi beca beci muckil, ar íbar zindigi, íbar bacá arekbar bañdí tiyendilla modotor beca beci zorurot buli hoiyóre yó Rohingya ókkole hoódde, yíanor yó dahá za. Ar ziyán niki Mog bagi ókkol asé, ítara zettót mari ó fathi ziyán niki asé, UWSA Bormar mari Kubaing Ucco Kuem bai de ítarare no like goré de fathi de hísabe, héndilla federal democracy loi no soli, confederate system loi sole de hísabe, ziyán niki child soldier, yani ki gura fuaindóre training de de. Gura fuain balok no óite héndilla 7 bosóijja, 6 bosóijja gura táite lóti training diyóre mozbut banaibólla military e torika ibáre. Ó de tamar zendilla goijjé hé mutabek Mog bagi yó kucíc gorér buli hoiyóre, ó de tar torika híbare Mog bagiye estemal gorér buli hoiyóre, héndilla hóbor mutabek zana giyé. Cokto toónottún uggúa maincé hoiyé buli hoi hóboror mazé legedde, ehón Mongdo baade Eng toónor mari Mog bagir torfóttun beca beci fous ókkol moredde híanolla ehón akérettor mari Mog bagi de niki banaiyé de thuor ókkolor fathi buli hoiyóre, de niki farar mari bungji caung ókkol, kiyang ókkol asé de, héçe thuor ókkol asé de, hítara arekbar anat hána banaiyé, inor mari bamma sára de niki fuain cuain ókkol asé, ítarare modot goríbo buli hoiyóre, ítara kiyangor mari fuain hín dola goré, dola goríyóre arekbar de niki fuain cuain asé, ítarare hába foribo buli hoiyóre, farattún endilla thiañ foicá sanda tulé, sanda tulíyóre, de niki fuain, bamma sára fuain ókkol asé, ítarare endilla de niki 10 lak thiañ faiyé hén goddoi digile, yani ki 80,000 thiañ faiyé hén goile, 20,000 thiañ be uitará fade ar tin, sair borat goríyóre, sair borator mari tin borat Mog bagire de féla foré, yani fuain híinore háibolla ek borat di fare. E har ekbar fuain híinore hábaibar fúañti fúañti tarare endilla military training ókkol beca beci der hoóde yíanor yó zana giyé. Aijja de niki yar age gura fuain sur gora gori, gura fuain kidnap gora gori in, yar age ó de tammare endilla 20 bosór age óilde yián beggíne zane, ehónor thaimor mare Arkanor mare hás gori endilla gura fuain ókkol kidnap gora, bamma furai giyé de endilla fuain ókkol lizai ítarare sempati dahaiyóre hás goriyóre tarare endilla training ókkol di mozbut banaiyóre Mog bagiye endilla hok dinanik training diyóre larair muúntu foóñsar hoódde yíanor yó hóbor baa giyé. Ar zibá niki child soldier collect gorédde zibá niki asé, ibá international crime or mare, law or mare dhoóñr ekkán crime, yíanolla buliyóre duniyar torfóttun iínoré hámaka saik gorí action lonan beca beci zorurot buli hoiyóre NGO ókkolor torfóttun hoódde yíanor yó zana giyé. Ar héndilla de niki Bangladecór kemor mare APBn fulic asé de ítarar torfóttun beca beci Rohingya koumor uore zulum ottasari ókkol gorér ar goijjé, ar Rohingya koumore hon torika loiyóre héndilla hosuri ókkol bazai thiañ foicá hásil goijjé, thiañ foicá usúl goijjé, maiyafuaindóttun héndilla beçawá lizaiyóre, beçiwáre hon torika loiyóre zulúm goijjé, ar beçi híbattún hon torika loiyóre thiañ hásil goijjé, iínor babote hás gorí zibá niki Fortified Rights asé, ibár torfóttun riport uggúa niyalaiyé dé yíanor yó dahá giyé, ar zibá niki APBn fulic asé, itará kemor mazé ziín niki gunda fathi ókkol asé, hítarar fúañti Bangladeci gunda ziín niki asé, itará asé dé yíanolla buliyóre, ziín Bangladecor APBn fulic asé, itará Bangladecor zedún gunda fathi asé, fulic zedún asé, itará bicí dhoora. Yíanolla itará kessú dile, háfta dile, yáni ki 10 lak thiañ faiyé, 1 lak thiañ APBn fulicoré dile mottor uitará 9 lak thiañ fa félé, ar mabala ziín ó kidnap goré, baade maiyafuaindóre boóut dhíla zulúm ottasari ókkol goré, extortion zedún asé, iínor mazé héndilla ziín daháit ókkol asé, itará basi zai fare, ar uitará iínor babote ar decítta manúic iínor babote kiyólla investigation gorá foré, iínor kintu mabala raké, ar din honó uggúa bekosúr órettún thiañ lager héngolé, ítattún thiañ foicá deké dói digilé, tui endilla endilla goijjós buli hoiyóre hosúr yían ítararé tuli diyé, héndilla thiañ foicá usúl goré hoódde yíanor yó zana za. Ar híinor hélaf hás goríyoré sóbut fottor ókkol Ruáingga koumottún zentarattú loiyé ar héndilla dhákor dikké nize baze gobá sakki asé dé, híinor babote héndilla furafur riport detailor sáte Fortified Rights or torfóttun héndilla faiyé buli hoiyóre Joint Coinlin zibá niki teri asé, ítar torfóttun Twitter or mazé lekké dé yíanor yó zana giyé, kintu hítara Ruáingga koumor mabalaré giyaré daháiyoré duniyar torfóttun foicá hamailé yó thaime thaime sóiyi yó e hátkana leké, tarár zoriya, tarár fet falar zoriya, tará Ruáingga koumor ham gorér hoilé yó e hátkana Ruáinggar mabala ziín niki asé iínoré duniyai yó fúner buli hoiyóre yó Ruáinggar activist ókkolor torfóttun hoódde yíanor yó dahá za. Añára Ruáinggar hóbor gín saiyó dé yíanolla buliyóre beca beci cúkuriya. Añára Ruáinggar hóbor lagatar muntu saité mone hoódde digilé, añárar YouTube channel subscribe goró ar báiyor hañsé foóñsaité mone hoódde digilé share goríba buli acá gorí. Aijjar hóbor diyé dur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.